Koske kumambamba izindabeni molweni kuni apho ekhaya masijonga lokumzonsundu imozulu yethu ngokuhloka namhlanje ke ngokunjalo nasemva kwemini yangoku kodwa kokuqala jonga kaloku ingxelo yemvula nomoya kwakhona ngokuhlwa nje khona ukusibekela kumandla kakhulu nje phanze yonke impuma yeli loMzantsi Afrika ngamandla ke quka iphondo lonke futhi eFree State phaya KwaZulu Natal ngo60% phako Lesotho 80% lamathuba emvula phaya ePort St Johns amantla seMonti amazantsi ePietermaritzburg koRichards Bay kwakhona emva kwemini ngomso phako eNcamini yaseMpumalanga iJohannesburg ngokubanzi futhi amazantsi asePretoria kanti usemile futhi ke mzonsundu la 60% futhi emva kwemini yangoku sinapha koDiara eKimberley nalo lonke nje elapho nje laphaya komntlanjana namhlanje ke mbukele nangomso kuya kolumso kakhulu kaloku ngendudubo ezingamandla phaya ePietermaritzburg nazo zonke futhi ezancinci phakamileyo phaya KwaZulu Natal ngamandla phako Port St Johns eKomani amantla seMonti napha kwincam yephondo laseLesotho kodwa amaqondo wethu kobushushu aphansi ngamandla ke futhi ngokuhlwa nje Alexandra Bay neziphaluka li17 Springbok bengu15 Fredendal namhlanje ngu14 Calvinia li15 Sutherland phole kamnandi noko namhlanje ngu13 Beaufort West kwintshona ngu16 efana ke phofu napha Oudtshoorn neziphaluka eGeorge nakhona kusemnandi kwakhona namhlanje ngo14 efana ncam ke napha eWorcester ngo15 kole bhaya lambathwa phaya elinqwemeni empuma koloni li17 kanti eRhini namhlanje ngu14 sekuthi phaya eMonti eMdantsane naseAmalinda ibe li19 kodwa eMthatha namhlanje ngu16 Pietermaritzburg kwincam kwaZulu ngu19 kanti phaya eThekwini kuRichards Bay no23 Emelo ngu15 kanti eMbobola namhlanje ku22 Phalaborwa 23 kanti eMusina kwincam phaya eLimpopo ngu24 Polokwane ngu19 eTshwane ibuye ibe ngu18 ngomsemva komini kutshisa impela umbindi wonke nje weloMzantsi Afrika ngamandla phaya koDiara neziphaluka ngenqatsini ka31 Kimberley kutshisa impela phango 32 Bloemfontein namhlanje ngomsemva komini ku29 Bethlehem 25 Johannesburg 27 ePretoria ibe ngu29 Polokwane kwakhona kuncam phaya eLimpopo ku31 Liphalale 34 kanti eMafikeng ngu32 Kimberley 32 eSutherland kwintshona namhlanje ku26 Calvinia 30 okugqibela phaya eKapa Duma ngu29 naphaya eWorcester ibuye ibe ngu27 ndiyayithanda ke mthembukazi xesha lemyoli